Khoom luv luv xu xu siab, yog ib zaj neej neeg xa tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog Xis, ua ntej kuv yuav mus tham zaj neej neeg ntawm no, kuv yuav los hais ob peb lo lus rau kuv cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tas tso, es peb mam li mus mloog zaj neej neeg ntawm no rau tom qab. Yog koj lub hnub nyoog tsis tau nto 18 xyoo, txwv tsis pub koj los mloog neej neeg dab neeg nyob rau hauv no. Tsis tas li ntawd, yog koj yog ib tug neeg koj tsis nyiam txog neej neeg sib daj sib deev, thov caw koj tawm mus mloog nyob rau lwm tshooj. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, nej los nrog kuv koom tus viv ncaus ntawm no nws zaj neej neeg thaum pib txog thaum xaus seb zoo li cas. Tus me viv ncaus no nws kuj hais tias, kuv lub neej kuv tham tau coob tus hluas nraug kawg nkaus. Coob coob tus hluas nraug, tab sis muaj ib tug hluas nraug mas ua rau kuv xu siab tshua tuag. Xyov li tiag, kuv ua ib tug hluas nkauj nyob, kuv kuj xav hais tias txiv neej ces tsuas zoo ib yam xwb, tab sis txiv neej no muaj ntau ntau hom kawg nkaus. Nej cov txiv neej nim thuam thuam peb cov poj niam hais tias, peb cov poj niam mas nim muaj ntau ntau hom thiab. Nim muaj ib hom mas ntev ntev, muaj ib hom mas dav dav, muaj ib hom mas pob pob taub, tab sis nej cov txiv neej los kuj muaj li ntawd thiab. 10 tus txiv neej, 100 tus txiv neej, tsuas muaj ib tug koj thiaj nyiam tag koj lub siab xwb. Yog li no, kuv yog tus ntsib lawm, kuv thiaj hais tias kuv yuav muab tham. Es thaum kuv muab tham ho siab rau nej ib tug txiv neej twg los zam lub txim thiab. Vim kuv yog ib tug hluas nkauj ces kuv yuav tau tham raws li qhov muaj. Kuv yog ib tug hluas nkauj, kuv yeej tham hluas nraug ua ntu zus. Kuv yeej lub sij hawm ntawd kuv tham tau ib tug hluas nraug wb sib sib swm kawg nkaus. Tab sis kuv tus hluas nraug ntawm no yog thawj thawj tug uas nws tau kuv lub cev. Kuv tus hluas nraug ntawm no, thaum nws tham kuv, kuv lub hnub nyoog muaj 14 lub xyoo. Nws tham kuv, kuv yog nws thawj thawj tug hluas nkauj, nws yog kuv thawj thawj tug hluas nraug. Luag tej hais tias koj ua kuv nqaij ntuag, kuv ua koj ntshav nrog ces yog wb. Yog li no, wb tau ua nkauj ua nraug tau ib lub sij hawm. Lub sij hawm ntawd wb ruam ruam kawg nkaus, wb tsis paub hais tias wb yuav pib kev hlub tog twg tuaj. Ces nws tuaj nrog kuv nyob, mas nws tab xuas kuv lub cev. Nws tab xuas kuv lub cev tab sis nws tsis paub hais tias nws yuav ua li cas rau kuv. Mas kuv ntshai ntshai nws tag siab nrho, ho nws los nws ntshai ntshai kuv thiab. Thaum twg yog nws cev kiag tes tuaj kov kuv lawm ces nws los tshee kuv los tshee. Mas nws thiab kuv wb yeej sim kev hlub ntau ntau zaus kawg tab sis sim tsis tau. Ces wb tau ua nkauj ua nraug los tau ib lub sij hawm. Lub sij hawm ntawd yog lub niag caij uas lub caij ntuj nag. Lub caij ntuj nag ntawm no yog lub caij ntuj qhib tshiab es cov txiv maj muab txi txiv kawg nkaus. Ces peb no mas peb yog phaum me nyuam tub me nyuam ntxhais ces peb nyiam nyiam noj qaub. Ces kuv yeej muaj ib pab nyuag viv ncaus thiab, ces kuv tus hluas nraug no muaj ib pab nyuag phooj ywg thiab. Ces nws txawm coj coj nws ob tug nyuag phooj ywg tuaj tham tham kuv ob tug viv ncaus thiab. Ces txog ntua lub sij hawm uas cov niag txiv qaub qus ntawm no siav siav, ces nyob rau ib lub zeeg tiaj no mas cov txiv maj muab qus ntawm no ntau ntau tag siab nrho. Ces hluas nkauj hluas nraug mas yeej hais tias mus tshwb tshaws xwb. Ces kuv tus hluas nraug txawm tuaj yaum kuv hais tias yog tsis ua dab tsi ces peb mus noj qaub. Ces hnub ntawd peb txawm npaj, peb tuav tau ib co niag kua txob ntau ntau, ces peb txawm npaj hais tias peb yuav mus noj qaub. Ces hnub ntawd ces peb txawm sib yaum, ces peb muaj peb khub hluas nkauj hluas nraug. Ces peb txawm sib yaum mus txog rau puag tim qhov niag chaw uas cov txiv maj muab qus ntawm no txi txi. Mas lub zeeg tiaj txiv maj muab qus ntawm no mas ntau ntau kawg nkaus. Ces peb mus txog ces peb txawm mus nthuav peb cov kua txob, ces peb txawm mus tias seb tsob twg yog tsob ncws. Ces mus txog ntua lub hav zoov ntawm no ces kuv tus hluas nraug txawm hais tias peb txhob ua ke lawm, tso peb sib faib kev tso, nyias mus de nyias ib tsob, ib pliag peb mam nqa los noj ua ke seb tsob twg yog tsob qab tshaj. Ces kuv tus hluas nraug wb txawm ncaim phab nyuag ntawd rau puag nram ib nyuag qhov sau zog. Ces tsob nyuag nrad no mas nyob tsob nyuag qis qis xwb, ces wb txawm mus de tau ob peb lub. Ces kuv tus hluas nraug txawm tias wb zaum noj seb puas qab, ces wb txawm zaum noj. Wb txawm zaum ces wb muab tsob txiv ntawm no tev tau ib leeg ib lub coj los tuav ntawm tes. Ces kuv tus hluas nraug nws pub nws lub rau kuv noj, ces kuv pub kuv lub rau nws noj. Ces kuv tus hluas nraug txawm hais rau kuv hais tias koj ntxim qab ib yam lub txiv ntawm no, es koj puas pub koj lub qhov ncauj rau kuv noj ib zaug na? Ces kuv hais tias tau kawg. Nws hais tias ua nkauj ua nraug ntev ntev lawm, xyov li tiag cas kuv los qus qus koj los qus qus thiab. Yog kuv lub peev xwm tsis txaus, koj lub peev xwm tsis txaus ces ntshe wb yuav kawg sib plam. Ces nws txawm cev nws lub txiv los rau kuv noj, ces kuv txawm cev kuv lub mus rau nws noj. Ces thaum wb sib pub txiv tag ces nws thiab kuv wb txawm muab lub niag noob pov tseg. Ces nws muab kuv nias ntiag rau hauv av ces nws hais tias sim kev hlub. Ces kuv txawm hais nws hais tias sim li cas? Nws hais tias sim li sim xwb. Ces kuv los ntshai nws los ntshai, kuv yeej tshee nws los yeej tshee thiab. Ces nws txawm muab kuv daim niag tiab qaws kiag rau pem kuv lub duav. Ces nws ib sab tes los mus hle kiag kuv lub ris rau nram kuv lub pob tw. Ces nws los nws tseem hluas hluas thiab, kuv los kuv tseem hluas hluas thiab. Me nyuam tub me nyuam ntxhais xwb tiag tiag li. Ces nws txawm ua kiag kuv na, thaum no ces kuv yeej hnov hais tias nkag kiag lawm. Kuv yeej hnov hais tias nkag kiag ces mob mob tag siab nrho ces kuv quaj quaj rau ntawm nws lub xub ntiag ces nws hais tias txhob quaj, txhob quaj, txawm tias kuv muab koj ua li no tag los kuv yeej tseem yuav hlub koj. Ces thaum nws muab kuv ua tag ces nws txawm muab kuv tsa sawv. Nws muab kuv tsa sawv ces ntawm kuv daim tiab ces ntub kiag ib thaj ces wb los ces kuv txawm muab kuv daim tiab tig rau ntawm kuv lub xub ntiag. Ces kuv daim niag tiab ces ceg siab ceg qis ces kuv los ces lawv luag luag kuv. Los kav liam li thiab ntag, ua nkauj ua nraug lawm ces koj los yeej txawj kuv los yeej txawj ces puas chawj li thiab. Tab sis lawv pab ntawm no no mas lawv muaj hnub nyoog zog wb lawm. Ces peb txawm los noj noj txiv tag ces txawm tias peb los tsev. Ces peb mas peb mus ko taw ces peb los ko taw thiab xwb. Ces peb los los ces wb yog ob tug lawv qab tshaj plaws. Ces wb los txog ntua rau ib nyuag qhov ces nraim zog lawm. Ces nws muab kuv rub rhe rau nram qab ke ces nws hais tias nco nco koj, rov qab ua hauj lwm ib teg tso wb mam li mus. Ces kuv tsis kam ces nws muab kuv daim tiab ntawd qaws kiag rau saum duav. Ces nws cia li muab kuv ua sawv ntsug xwb. Ces nws los nws ruam ruam, kuv los kuv ruam ruam thiab. Nws muab kuv ua sawv ntsug ces kuv ho nyob rau theem siab, nws nyob rau theem qis. Ces zoo li cov niag aub uas ua es plam plwb plaws ntawd, nws ke ua ke plam mas zoo nkaus li cas xu xu siab thiab. Ces thaum nws muab kuv ua tag ces wb txawm taug kev los tsev. Zoo nkaus li hnub no wb sib sim tag ces haj yam nco tshaj qhov qub tuaj lawm. Ces kuv txoj kev hlub ces kuv raug kuv tus hluas nraug ntawm no muab kuv qhib tshiab tshiab. Ces yeej hais ncaj hais tias yus yeej hlub nws tshaj. Ces kuv yeej tham kuv tus hluas nraug ntawm no ua ntu zus los, ces kuv lub sij hawm ces kuv yeej muab rau nws ntau tshaj. Peb ua hluas nkauj hluas nraug nyob yog thaum uas lawv tsis tau tau koj thiab koj tsis tau tau lawv, mas koj nco lawv thiab los nco tsis npaum cas, tab sis thaum lawv tau koj lub cev tag, koj tau lawv lub cev tag, koj nco nws mas koj nco qhuav siab qhawv, koj nco nws mas nco tshav ntuj nrig. Koj tawm plaws rau nraum zoov koj pom lub hnub tawm tuaj ci ntuas rau puag tim npoo ntuj. Koj nco nws mas nco sim neej no tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav los pauv tau li. Koj yeej xav kom nws nrog koj nyob txhua txhua lub sij hawm ntawd. Thaum koj nce kiag chaw pw los koj yeej xav txog nws. Koj yeej xav tias ua cas kuv nco nws lub sij hawm uas nws muab kuv ua li ntawd ua luaj. Qhov peb nco nco txiv neej peb nco tib qho ntawd xwb. Tab sis kuv tus hluas nraug ntawm no kuv lam nrog nws ua niam txiv xwb. Tab sis kuv txaj txaj muag rau nws ces kuv yeej tsis tau cev tes mus xuas nws ib zaug li. Ces lub sij hawm ntawd dhau los mus ces wb ua hluas nkauj hluas nraug ntev zuj zus tuaj. Ntev zuj zus tuaj ces kuv lub hnub nyoog loj zuj zus tuaj. Ces paub kev hlub, paub kev hlub paub txiv neej lub siab. Ces thaum no kuv lub hnub nyoog ras los muaj 16 lub xyoo ntau mus rau 17 lub xyoo. Ces kuv tus hluas nraug wb ces lub sij hawm ntawm no wb pw ua ke, ces yeej hais ncaj hais tias wb tsis pw li yav tas lawm. Wb pw ua ke mas wb pw yam tias txaus txaus siab. Yav tag los thaum koj thiab nws yog hluas nkauj hluas nraug tshiab tshiab ntawd, mas nws txaj txaj muag rau koj, koj txaj txaj muag rau nws mas koj ua tsuag tsuag tag nrho xwb ces tsum lawm. Tab sis mas txij ntua thaum uas kuv muaj muaj hnub nyoog thiab nws muaj muaj hnub nyoog lawm ces wb txoj kev hais tias wb sib deev ntawd ces wb yeej nrhiav sij hawm tias ntau ntau. Ces lub sij hawm uas nws nrog kuv pw ces thaum koj thiab nws ua hluas nkauj hluas nraug zoo zoo lawm, ces kuv tus hluas nraug yuav nrog kuv pw los kuv yeej cev tes mus kov, yeej cev tes mus kov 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 hais tias kom tawv tawv es mam coj los tsij rau yus lub me qhov, mas koj thiaj hnov zoo. Mas kuv tus hluas nraug wb no mas wb yeej nyiam li ntawd. Mas kuv tus hluas nraug ntawm no mas nws yog ib tug neeg uas khoom tsis loj loj khoom kuj tsis me me thiab. Nws yog cov uas hom nrab. Nws yog ib tug neeg uas nws tus qau ntawd nws tsis yog hais tias cov loj loj, nws yog cov me me ncaj ncaj xwb. Ces yus muab kov kov kov, thaum twg yog hais tias tawv tawv lawm ces mam ua. Ces yus yeej paub paub hais tias yus tus hluas nraug ntawd qhov khoom zoo li cas, ho kuv tus hluas nraug los nws yeej paub paub hais tias kuv qhov khoom ne zoo li cas thiab. Yus tus hluas nraug thaum twg yog hais tias swm swm yus lawm ces ua ntej nws yuav nrog kuv pw mas nws yeej cev tes los kov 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 kov, thiab nws yeej cev nws ib tug me nyuam ntiv tes coj mus lij. Nws muab lij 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 txaus nws mas nws mam nrog yus sib ua. Ces txoj kev ua nkauj ua nraug ces thaum koj ua hluas nkauj hluas nraug ntev ntev tuaj lawm ces koj yeej paub paub kuv lub siab lawm, kuv yeej paub paub koj lub siab lawm. Kuv tus hluas nraug no nws ib txwm tuaj nrog kuv nyob, yog hais tias muaj tej hmo nws tsis tuaj, es hmo thib peb thib plaub ntawd nws mam rov qab tuaj mas koj huam huam yees nco nws. Koj ti nkaus nws xwb mas zoo nkaus koj kua twb yuav tawm mas koj twb xav nrog nws sib ua lawm. Koj ti nkaus nws lub xub ntiag xwb mas koj twb xuas koj qhov khoom coj mus tshwb zuav zuav nws qhov, mas koj nco nco nws tag siab nrho li. Ces lub sij hawm ntawd dhau ces wb ua hluas nkauj hluas nraug hais tias ntev zuj zus tuaj mus. Ces wb ua hluas nkauj hluas nraug los mus txog ntua rau lub sij hawm kuv muaj hnub nyoog 18 lub xyoo. Ces wb ua hluas nkauj hluas nraug ntev ntev ces wb txiav txim siab hais tias cia txhob sib yuav. Vim ua hluas nkauj hluas nraug ntev ntev lawm ces zoo nkaus koj paub paub kuv lub siab, kuv paub paub koj lub siab lawm ces zoo nkaus li koj tsis txuag kuv ho kuv tsis txuag koj lawm. Koj muaj dab tsi los zoo li koj tsis zam kuv, kuv muaj dab tsi los zoo li kuv tsis zam koj. Ces wb txiav txim siab hais tias cia wb txhob sib yuav, ces kuv tus hluas nraug mus tham hluas nkauj, ho kuv pib los tham hluas nraug. Thaum ntawd ces kuv tus hluas nraug no mas kuv tham nws puag thaum kuv lub hnub nyoog yau yau los. Ces kuv txawm txiav txim siab hais tias cia kuv los tham ib niag nraug laus no na. Ces kuv xav xav hluas nraug ces kuv txawm los paub tau ib tug niag nraug laus. Tus nraug laus ntawm no nws kuj tsis yog hais tias nrauj poj niam thiab, nws yog ib tug neeg uas kawm ntawv tag ces muaj muaj hnub nyoog lawm. Nws lub hnub nyoog mas ntshe twb ze li ntawm 31 mus rau 32 lub xyoo lawm. Cov hluas nraug 31 32 lub xyoo txhob lam thab na. Koj thab tiag tiag koj tuag tiag tiag os. Kuv tus hluas nraug lub hnub nyoog ntawm no, thaum uas nws thiab kuv wb sib paub, kuv yeej xav lawm hais tias kuv yuav tsum kam yeej nws xwb xwb li. Tab sis thaum wb ua hluas nkauj hluas nraug, thaum uas yus muaj muaj hnub nyoog thiab lawv muaj muaj hnub nyoog lawm, koj ua hluas nkauj hluas nraug lawv tsis lam tias cia ob peb hnub lawv mam deev koj li. Kuv los kuv twb ib txwm tham kuv tus hluas nraug lawm thiab. Ces kuv twb nco nco txiv neej thiab, ces tus neeg ntawm no tuaj nrog kuv nyob. Nws tuaj nrog kuv nyob twb tsis tau ib xuab moos nws twb muab kuv ua tag lawm. Thaum kuv tus hluas nraug ntawm no nws tuaj nrog kuv nyob, es wb nyob nyob ntawd, ces nws cia li pib kov kuv lub xub ntiag, ces kuv cia li nyob twj ywm rau nws kov. Kuv cia li nyob twj ywm rau nws kov, ces nws kov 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 kuv tag nws muab kuv rub rhe sawv. Ces wb ob lub xub ntiag cia li los sib npuab, wb cia li los mus sib nwj sib hnia. Ces thaum no nws yog ib tug neeg uas lawv hais tias nraug laus txaus txaus lawm, uas paub paub kev hlub, paub paub poj niam lub siab. Tus txiv neej ntawm no muaj zog tiag tiag li, muaj zog thiab khoom ntev tshaj plaws. Kuv twb nrog nrog kuv tus hluas nraug uas lawv twb hais tias qhov twb loj tag, hluas nraug twb muab yus deev txaus txaus lawm. Thaum kuv los mus nrog rau nws mas sab kuv tshaj plaws li, khoom ntev los ntev, khoom loj los loj. Kawg kuv twb nrog nrog kuv tus hluas nraug, tab sis kuv nrog nws mas kuv hnya yuav xwb. Kuv hnya li hnya ho kuv hlw li hlw npaum nkaus hlw kua txob. Kuv tas zog thawb nws hais tias tsum na, kuv tuaj tsis tau koj lawm, los nws hais tias twb tsis tau tag hauj lwm. Thaum txiv neej lawv tus qau twb tsis tuag ntawm koj lub me cev, nws yeej tsis kam tsum li na, tseev mob koj tseev zoo nyob rau koj li. Nws tsuas paub hais tias nws ua kom tag hauj lwm tso nws mam tsum. Tus txiv neej ntawm no mas nws nrog kuv mas nws nrog ntev tshaj plaws, yam tsawg kawg nkaus mas twb 10 nas this, ho yam hais tias ntev kawg mas 30 nas this thiaj tag hauj lwm. Mas kuv tus hluas nraug ntawm no mas kuv nrog nws ib zaug tag mas mob kuv lub plab lawm tsheej ob peb hnub. Kuv tsis paub hais tias nej cov hluas nkauj ne nej nrog nrog txiv neej nej ho puas zoo li ntawd thiab. Tab sis kuv tus hluas nraug ntawm no mas nws nrog kuv pw ib zaug tag mas mob kuv lub plab lawm tsheej ob peb hnub. Zoo nkaus nws qhov khoom ntev ntev es mus tshum tshum kuv lub tsev me nyuam los xyov yog ua cas. Nws nrog kuv pw mas kuv nti cuag ib niag cua nab li lauj. Kuv qaij pem qaij nrad ho kuv nti ua lwj ua liam mas kuv sab tes thawb los thawb nws. Mas nws nyob rau saud mas nws tas zog hais tias yog ua cas rau kuv. Mob li mob kuv tshuav tuag lawm xwb los twb tsis tau zoo nws siab. Muaj ib hmos nws nrog kuv, nws ua tau kuv peb zaug, ua rau kuv yuav luag tuag vim sab kuv dhau lawm. Kuv nyoo li nyoo nws, kuv thov li thov nws xwb. Kuv ntshai kiag tus txiv neej ntawm no, tab sis ua cas thaum nws nrog koj tag, luag hais tias poj niam ces noj tas yaim yaim nplaig no ces yeej muaj tseeb tiag tiag. Thaum kuv tus hluas nraug nws caij rawv saum kuv lub plab, kuv hais nws tias mob mob li os, tsum, kuv yuav tuag lawm. Koj muab nws thawb ua lwj ua liam tiag, koj tsis pub nws nrog koj li tiag. Tab sis thaum uas nws nqis kiag saum koj lub plab lawm, tib pliag zoj xwb koj twb xav rov qab nrog nws sib ua dua lawm. Koj twb yaim yaim nplaig, koj twb rov qab thov thov dua lawm thiab. Tab sis kuv tus hluas nraug ntawm no mas nws yog ib tug neeg uas muaj muaj zog. Nws nrog koj mas koj ua pa mas tsuas hnov hais tias ib ntsawg hlob ib ntsawg yau, ho kuv lub suab ntsaj ces tu nrhawv nrho xwb. Kuv yeej mloog tsis tau hais tias xyov yuav txuas lub suab qhov twg tuaj li. Vim hais tias nws sib sib zog thiab nws txawj txawj ces nws tsuas hais tias rau siab ntso xwb. Ces koj lub suab ntsaj ces tu nrhawv nrho tu nrhawv nrho lawm xwb. Yog li no kuv tus hluas nraug wb ua hluas nkauj hluas nraug ntev zuj zus tuaj mus. Kuv tham kuv tus hluas nraug ntawm no mas mob muaj mob kawg nkaus. Nej txhob xav hais tias txiv neej muaj muaj zog thiab txiv neej khoom ntev ntev es ua rau koj zoo zoo nyob. Koj zoo zoo nyob tiag tab sis koj muaj muaj mob kawg nawb. Kuv no kuv muaj muaj mob kawg nkaus thaum kuv tham kuv tus hluas nraug no. Nws nrog kuv pw tag mas mob kuv qhov nqaij uas nws ua ntawd. Mob kuv lub qhov ntawd mob txog ib ob hnub. Tab sis thaum zoo kiag lawm mas koj xav xav deev txiv neej kawg nkaus. Koj nco nws mas koj nco nws ua lwj ua liam li. Tab sis thaum nws los muab koj ua tsuag tsuag tag nrho mas koj pib dhuav txiv neej tuaj lawm thiab. Es kuv tsis paub hais tias tus txiv neej no ho yog hom txiv neej twg. Kuv ho tsis tau siv coob tus hais tias kom zoo ib yam seb ho puas sib txawv. Ces kuv tsuas ntsib nws xwb ces kuv tsuas paub hais tias zoo li nws xwb. Ces ua rau kuv xav zoj hais tias ua tus txiv neej ntawm no, kuv nrog nws ntaus ntshe kuv lub cev yuav puas. Ces kuv rov qab pib tham hluas nraug. Kuv pib tham hluas nraug mas kuv tus hluas nraug paub hais tias kuv tham hluas nraug lawm mas nws khib khib kuv. Nws khib khib kuv mas nws nrog kuv pw mas nws haj yam pw phem. Nws nrog kuv pw mas nws muab kuv tsa ceg, nws muab kuv nqa li ub li no. Mas koj nrog nws tag koj rhuav rhuav nws. Xyov nej cov poj niam nej ntsib cov neeg uas khoom loj loj thiab khoom ntev ntev nej ho zoo li cas. Tab sis kuv mas kuv rhuav rhuav cov neeg khoom loj loj thiab khoom ntev ntev. Thaum nws nyuam qhuav pib ua koj mas zoo zoo nyob, tab sis nws ua ib pliag lawm ces zoo nkaus li mus tswm tswm puag pem yus tej me siab me ntsws ces mob mob ces koj rhuav rhuav tus txiv neej no. Ces kuv yeej rhuav tus hluas nraug ntawm no heev. Ces kuv pib tham hluas nraug ces kuv txawm los tham ib nyuag hluas nraug. Tus hluas nraug ntawm no yog ib tug neeg uas qig taub tsawv, yog cov neeg uas rog rog, yog cov neeg rog tsawv, yog cov neeg uas npag npag qig qig taub thiab. Nws kuj tsis yog hom txiv neej uas siab siab thiab kuj tsis yog hom txiv neej yuag yuag thiab. Kuv los mus tham tus txiv neej ntawm no, nws yog ib tug neeg uas muaj vaj muaj tsev nyob. Nws tuaj nyob kawm ntawv ces kuv tham tau nws, ces kuv yeej xav hais tias kuv lub cev ntawm no, kuv twb muab rau ob tug txiv neej dhau los lawm, es kuv qhia kuv lub siab rau nws seb wb puas sib nyiam. Ces kuv txawm nrog nws ua nkauj ua nraug ces muaj ib zaug ces kuv txawm mus saib nws. Kuv mus saib nws ces nws hais tias nws thov kuv lub cev nkauj xwb. Ces kuv hais tias kuv yog ib tug neeg uas kuv twb dhau hluas nraug lawm. Ces nws hais tias dhau los tsis ua cas, thov kom kuv muab kuv lub cev rau nws. Nws no mas tej zaum nws yog ib niag neeg zoo li ntawd ces nws thiaj tsis muaj hluas nkauj. Nws hais tias nws tu tu siab, nws yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj li. Nws cov hluas nkauj mas nws tham kiag xwb ces lawv muab nws tso tseg lawm. Mas nws lub ntsej muag no mas yeej zoo thiab, nws lub cev los yeej zoo thiab. Ces kuv txawm hais tias, Ua, koj twb zoo thiab es ua cas koj pheej hais tias koj tham koj cov hluas nkauj es lawv tab muab koj tso tseg yog vim li cas? Ces kuv ras tsis txog qhov ntawd thiab os. Kuv txawm xav hais tias tej zaum yog nws siab coob xwb, vim nws yog ib tug neeg kawm ntawv, nws niam nws txiv yog neeg muaj nyiaj, nws muaj tsheb loj tsav, nws muaj tsev zoo nrog luag nyob. Ces tej zaum nws xaiv hluas nkauj xwb, hauv kuv lub siab mas kuv xav li ntawd. Ces tus hluas nraug ntawm no mas nws qhov khoom me me aiv xwb ces nws thiaj li hais kom hluas nkauj yeem yeem xwb. Yog nws yuav txhom no ces nws txhom tsis tau. Ces nws txawm taij kuv ces kuv tias, Ab, nyob ntawm koj xwb, yog hais tias koj muaj peev xwm ces koj ua koj xwb. Ces nws txawm muab kuv tsaws kiag mus rau ntawm nws lub txaj pw. Nws muab kuv tej tiab hle tag ces nws txawm muab kuv nrhab ceg kuv. Ces nws nce kiag lub txaj los nrog kuv pw ua niam txiv. Ces nws yeej hle nws lub ris tag ces tshuav nws lub tsho uas nws tseem hnav thiab tshuav kuv lub tsho lawm xwb. Nws los npog nkaus kuv, ces nws txawm muab kuv sab ceg nrhab kiag. Nws muab kuv sab ceg nrhab kiag ces nws txawm ua kiag kuv. Nws ua kuv cas kuv hnov nws xoom ob peb teg ua cas tsis chwv qhov twg li. Tsis chwv qhov twg ho zoo nkaus li tsis tawv tsis hnov ua cas li. Tab sis ua cas kuv pheej hnov nws xoom tas zaj tas zog tas zaj tas zog xwb. Thaum no ces nws twb los noog kuv hais tias puas zoo nyob no rau kuv lawm thiab lauj. Cas kuv mloog tsis tau tus txiv neej ntawm no li, ces kuv txawm tias, Ua, cas koj txawv txawv? Kuv txawm hais ntawd rau nws ces nws tias txawv qhov twg. Mas tus hluas nraug ntawm no mas qhov kuv xu siab no mas kuv xu siab ntau ntau yam. Nws qhov khoom luv luv, nws ua chwv ntawm kuv lub rooj qho xwb, tab sis nws twb ntsaj cuag ib niag poj niam ntsaj lawm. Kuv nyob hauv qab kuv cia li pw mloog lawm xwb. Ces kuv txawm tias, Ua, twb tsis chwv qhov twg li as. Ces nws hais tias, Ua, tsis hnov chwv koj qhov twg li ntag, es twb zoo nyob tag npaum li no rau kuv lawm ne. Ces tus hluas nraug ntawm no mas nws ntsaj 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 tag siab nrho. Ua, kuv mloog npaum li cas los twb tsis nkag twb tsis hnov ua cas li. Ces kuv txawm cev loo kuv sab tes mus xuas, cev loo kuv sab tes mus xuas ces nws tso kuv xuas thiab. Nws yeej tso kuv xuas, nws yeej kam kuv xuas thiab. Nws qhov khoom mas luv luv li ib yag ntiv tes xwb. Nws twb yog ib tug neeg loj kawg thiab tiag, tab sis nws qhov khoom mas ntev li ib yag ntiv tes, tab sis tawv tawv kawg nkaus. Tab sis txawm tawv tawv los twb tsis nkag li, vim hais tias luv luv ces tsis nkag. Thaum kuv tuav kiag tau ces kuv sab tes uas mus tuav nws qhov khoom ntawd twb tsis puv kuv sab tes na, pem los twb tsis tshaj, nrad los twb tsis tshaj li, tseem tuaj kawg rau kuv ib nrab tes xwb. Ces kuv cia li xu xu siab rau tus hluas nraug ntawm no. Nws hais tias, tso tau lawm, koj twb tuav ntev ntev lawm. Kuv tso plhuav, kuv lub zog ces ntaug kiag tam sim ntawd. Kuv xav zoo hais tias tus hluas nraug uas kuv cia siab tshaj, kuv cia siab tshaj, kuv cia siab rau koj lub ntsej muag, kuv cia siab rau koj lub cev. Tab sis ua cas koj qhov khoom yuav ua rau kuv xu siab rau koj ua luaj li? Thaum nws muab kuv ua tsuag tsuag es nws cov kua yuav los ntawd, nws nug kuv hais tias koj puas nyiam thiab? Kuv lam teb rau ntawm nws lub xub ntiag hais tias kuv nyiam kawg, tab sis kuv ces twb xu siab yuav tuag lawm. Thaum nws ua tsuag tsuag tag nrho nws cov kua tawm plaws ntawd, es nws cev loo tes mus kov thiab nws muab nchos nchos ntawd, es kuv mloog zoo nkaus nws twb tuav tsis laib nws qhov khoom ntawd, es zoo nkaus nws twb xuas tsis laib nws sab tes mus tuav tag, zoo nkaus nws xuas nws ob tug ntiv tes coj mus tuav nchos xwb. Ces ua rau kuv xu xu siab rau tus hluas nraug ntawm no. Ces lub sij hawm ntawm no mas yog lub sij hawm tsaus ntuj na. Ces wb pw ua ke tag ces kuv xu xu siab rau nws ces kuv tab tab hais tias kom nws xa kuv los mus tsev. Ces nws hais tias xa los tau kawg tab sis thov kev hlub ib zaug ntxiv nws mam xa kuv los. Ces nws muab kuv pw ces nws ua tau pob tw tuaj tab sis nws niag khoom luv luv ces ua pob tw los tsis cuag yus lub me paum. Koj tig koj lub xub ntiag rau los twb tsis nkag hauv koj lub niag qhov thiab. Ces ua rau kuv xu xu siab rau tus hmoob ntawm no. Ces zaum thib ob no ces nws ua cov kua twb tsis tau los ces kuv twb tsis pub nws ua lawm. Kuv cia li sawv tsees hnav kiag kuv daim tiab ces kuv hais tias tau lawm. Ces nws tias twb tsis tau tag hauj lwm. Kuv tias tau lawm, kuv maj maj mus tsev tsam kuv niam lawv cem cem. Ces kuv cia li nam qhi los mus tsev ces nws kuj xa kuv los mus tsev lawm thiab. Thaum nws xa kuv los mus txog tsev kuv los pw, kuv xu siab rau tus hmoob ntawd mas xu siab ib sim neej li. Kog nws hu xov tooj rau kuv es kuv hnov nws lub suab xwb ces kuv twb xav txog nws qhov khoom ces kuv twb xu siab rau nws lawm. Muaj ib zaug nws hu hu tsis tau kuv, nws tuaj ntsib kuv lub sij hawm yog nruab hnub. Kuv pom dheev nws lub ntsej muag xwb ua rau kuv xu siab rau nws tshua tuag. Kuv cia li ua ib siab tu nws moo hais tias koj txhob tu siab rau kuv. Kuv qhia ncaj ncaj rau koj hais tias kuv nyiam koj tsis tag, nws hais tias kuv tsis nyiam nws qhov twg. Kuv hais tias tos koj cov hluas nkauj muab koj tso tso los tej zaum koj zoo li ntawd. Nws hais rau kuv hais tias nws yeej paub zoo kawg, tab sis kom kuv tsis hlub nws qhov twg los kom kuv hlub nws ob lub qhov muag. Kuv hais rau nws hais tias peb ua neeg nyob peb yeej ntshaw txoj kev sib daj sib deev, peb yeej ntshaw txoj kev sib ua nyob rau saum txaj saum chaw. Yog hais tias thaum koj twb ua tsis tau rau kuv lawm ces kuv hais rau koj tias koj tseev koj zoo nraug koj muaj nyiaj npaum li cas los kuv nrog tsis tau koj nyob. Ho yog hais tias koj qhov khoom pab pab koj lawm ces txawm koj tsis muaj nyiaj los lawv nrog koj nyob. Kuv ua ib siab tu kuv tus hluas nraug ntawm no moo, nws ua ib siab ncaim ntawm kuv mus. Nws nco kuv mas nws nco tshaj plaws, nws quaj tau peb lub hlis. Nws hu kuv, nws hu tau peb lub hlis nkaus, tab sis kuv tsis nco nws vim kuv xu xu siab rau nws. Xu los xu siab, txaj los txaj muag, kuv twb tsis xav ntsib nws rau ib ntu kev twg li. Kuv xav kom sib ncaim hnub no ces ncaim mus tag ib sim neej, tsis xav rov qab ntsib tus neeg khoom me me lawm. Vim hais tias yus niag neeg no ua cas nyob nyob yus cia li mus nrhab ceg rau ib niag txiv neej uas khoom me me es ua twb tsis txog chaw li. Tsis tas li ntawd nws tseem ntsaj cuag ib niag poj niam thiab, ces ua rau yus xu xu siab rau nws ces kuv tsis nco li lawm thiab. Thaum no kuv mam rov qab los mus nrhiav hluas nraug tham. Kuv tus hluas nraug uas khoom loj loj ntawd, Ces kuv yeej tseem tham nws thiab, tab sis hluas nraug ces kuv yeej hais tias kuv xaiv tus kom haum kuv, tus kom haum es koj pw ua ke los koj pw tag koj muaj qhov nco nco nws. Koj muaj qhov nco nco nws, koj tsis muaj qhov tias koj rhuav rhuav nws ntawd mas koj thiaj xav nrog nws ua niam txiv. Ho yog tus neeg twg es koj nrog nws tag koj muaj qhov rhuav rhuav ces txhob sib yuav, sib yuav tau los tsis txog qhov twg. Sib yuav tau ntev mus ces koj yuav txawj sib rhuav. Tab sis tus hluas nraug es koj nrog nws pw tag koj xav nrog nws pw, tus hluas nraug ntawm no koj txawm yuav tau nws los koj tsis muaj qhov tias koj yuav rhuav nws, koj yuav tso tsis tau nws tseg. Yog li no kuv thiaj los tham hluas nraug ua ntu zus puag tom qab no. Kuv kuj xaiv tau ib tug raws kuv lub siab nyiam lawm thiab. Es peb ua neeg nyob no ces txiv neej yeej muaj ntau ntau hom kawg nkaus, poj niam los yeej muaj thiab. Nej yeej xaiv peb cov poj niam kawg, peb cov poj niam los yeej xaiv nej cov txiv neej kawg. Es peb ua ib tug hluas nkauj nyob thaum peb tseem muaj txoj cai xaiv ces yeej meem xaiv nawb mog. Tsis txhob hais tias ncaj tus zoo li no, tsuav hais tias zoo siab lawm ces yuav. Qhov no yog qhov uas lwm hnub peb sib sib tib ntag. Es kuv lub neej ces kuv ntsib ib tug hluas nraug uas nws qhov khoom me me rau kuv xu xu siab, es kuv thiaj txiav txim siab muab coj los tham pub rau peb mloog. Es thov nej cov mloog nej ho zam lub txim thiab, kuv tus me hluas nraug thov koj ho zam lub txim rau kuv thiab. Yog li no kuv zaj neej neeg ces kuv tsuas muab tham los tso tseg txij li no, es peb mam sib ntsib dua.